Un glorioso mainta pa bo. Un djamars, den gran forma bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Awe, Señor tin un palabra di motivashon den e lastu fase di historia di humanidat pa kada un di nos. E tema di nos deboshonal ta No bira sobresaltá. E palabra ta motivá nos di e siguiente manera, No bira sobresaltá. Boso ta kere den Dios, kere den mi. Juan dieskuater, versíkulo unu. Na momentu ku Hesus a hasi e ekspreshon aki pa ku su disipelnan, tabata despues di un mensahe ku di akuerdo ku nan lógika tabata negativo, e mensahe di su krusifikashon. Awor, Hende generalmente ta evaluá un mensahe a base di e resultado ku e por tuma nota di dje. Sinembargo, e teksto di meditashon di awe kier hiba nos na un plano mas elevá, esta, pa nos no kategorisá i òf balorá un notisia òf akshon a base di nan resultado òf akshon riba nan mes. Pero, pa nos kategorisá i balorá nan a base di e fuente for di kua nan ta bin. Tumando esaki na kuenta, nos kier bisa bo ku. Nos ku a bin ta kere den Dios i su plan di salbashon, tur informashon, konosementu, notisia i akshon ku yega na nos ta bon notisia. Nos ta ripití, Tumando esaki na kuenta, nos ku a kere i ta kere den Dios i su plan di salbashon, tur informashon, konosementu, notisia i akshon ku yega na nos ta bon notisia. Nos komo sernan humano ku ta kere den Dios mester papia e lenguahe di Señor. I fuera di esei, nos mester eduká nos lógika di akuerdo ku loke ku Señor a revelá na nos den Su Palabra, Netamente pa nos edukashon, sea intelektual òf spiritual. E klave aki nos mester tin komo yunan di Dios, pasobra Señor no ta operá den teritorio di maldat, esta, ku mal informashon, mal konosementu, mal notisia i òf mal akshon. Bayendo bek na e notisia di kondenamentu, sufrimentu i morto ku Hesus a duna su disipelnan di konosé, tabata e notisia di mas alentador i positivo ku humanidat den su totalidat a risibí. Awe, Señor kier educa nos logica den gran manera, pasobra hasta na momento cu e noticia yega na bo di un cancer terminal, di un accidente cu consecuencia fatal of algo por estilo, sa cu e Dios cu abo y ami ta sirbi Tin un bon ku nos no por mira ni komprondé tras di e susesonan aki. Testimonio, mi ruman. Bo sirbidor na aña shete ocho a aseptá Hesus komo su Salbador huntu ku un amigu di kurason. Tres aña despues, mi amigu a hañ'é den un aksidente fatal. Bo sirbidor tampoko por a komprondé kon Señor por a permití un suseso asina tuma lugá ku un di su yunan. I mi no por a mira e bon tras di henter e situashon. Pero, na ora ku bo sirbidor na aña 99 a bandoná e filanan di Señor i a handa den e mundu komo un impio, e ora ei Spiritu Santu a pone na mi mente e loke ku mi mes a primintí mi mes, esta, di lo mira mi amigu bèk. Awe, bo sirbidor ta bisa bo ku otro palabra. Nos lógika no por mira e loke ku Señor sí konosé di nos antemano. I den mi kaso, el a sakrifiká mi amigu pa salba mi, ku a desviá un dado momentu di su kaminda. Sa mi ruman, bo yu, bo mama, bo tata, bo amiga, ku no tin partisipashon mas na bida aktualmente, ta netamente un sakrifisio pa mantené abo i ami riba e kaminda di speransa, e kaminda di bida, pasobra mes sigur ku nos a mira lus di dia awe, asina tambe e mainta glorioso lo habri na momentu ku Kristu Hesus paresé den e nubianan di shelu. Sa mi ruman ku análisisnan médiko por a sali devastador, dòkternan no ta mira speransa mas, pero sa tambe, mi ruman, ku Señor ta ku nos den e vaye di morto. Sinembargo, sa esaki tambe. Sea e kier pa mi ku abo ta un bendishon di speransa pa ku kualkier persona stimá di nos, òf e kier sea nos mes pa eternidat. E Palabra ta bisa nos finalmente asina aki, No ta tarda Señor ta tarda pa kumpli ku su promesa, manera algun hende ta suponé. Pero ta pasenshi e tin ku nos. Señor no ke pa niun hende bai pèrdí. E ke pa tur hende kombertí i sigui su boluntat. Dos Pedro tres, versíkulo nuebe. Mi ruman, ta na momentu ku nos komprondé e teksto aki, nos lo komprondé ku tur lokual ku ta pasando rondó i ku nos mes, Ta ku e propósito pa kumpli ku e boluntat di nos Eterno Señor, pa sea salba nos mes òf esnan ku nos ta stima, kualkier di nos kontaktonan i asta nos oponentenan. Sa esaki finalmente, mi ruman. Anke nos mente, pensamentu i nos lógika no por traga kualkier notisia, informashon i òf akshon ku nos ta kategorisá malu, sa ku e Spiritu Santu ta pone na nos mente ku divinidat nunka, pero nunka ta anda den maldat, sino den bondat, anke nos no ta mira e propósito ku klaridat. Nos orashon, Tata di amor, danki Señor pa eduká nos lógika, pa asina nos enfrentá kualkier situashon atverso ku e konvikshon di Bo bondat, fieldat, miserikòrdia, grasia, amor i pordon pa kada un di nos. Hasi nos konsiente di e propósito di bida ku pa ku nos mes i nos próhimo. Danki pa Bo Spiritu Santu i e sanger di Bo Yu stimá Kristu Hesus ku ta prueba di Bo akshon pa ku nos salbashon. Amèn i amèn. Kòrda mi ruman, kompartí, komentá, like i supskirbí. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.